Värske andmeleke kinnitab, et ajaloo suurimasse rahapesuskeemi oli kaasatud ka Swedbank, mille juhtkond on varasemalt täielikult eitanud panga seotust rahapesuskandaalidega. Rootsi rahvusringhäälingu SVT uurivad ajakirjanikud paljastasid, et Swedbanki kontodele voolas vähemalt 5,8 miljardi USA dollari jagu kahtlast raha. Käputäie kõige kahtlasemate punaste lippudega Swedbanki Eesti klienti kontodelt liikus sellest läbi 180 miljonit dollarit. Järgnev lugu valmis SVT ja Radari koostöös. Mis ühendab Venema räpast raha, Rootsi suurpanka ja Eesti piirilinna Narvat? Tänane Radar lahendab mõistatuse. Kuid enne teeme selgeks, mis on rahapesu. Lihtsalt öeldes on see ebaseaduslikult saadud rahast seadusliku mulje jätmine. Nii saab näiteks maksupettuse, varguse, väljapressimise, narkorelva või inimkaubandusega saadud rahale aus väljanägemine tekitada. Selleks pannakse raha majandusse ringlema näiliste ehk teeseldud tehingute abil. Luuakse firmad, mille abil just kui midagi ostes või müües või mingite teenuste eest tasutakse. Mida rohkem seda raha erinevate ettevõtete ja pankade vahel keerutatakse, seda keerulisem on raha algset päritolu leida. Ringluse lõppedes jääb tehingust esmapilgul mulje, nagu oleks selle omanik saanud raha täiesti legaalset äri ajades. Tihti realiseeritakse sellist raha näiteks luksuskaupades ja eksklusiivses kinnisvaras. Sellised kuriteod on enamasti rahvusvahelised, hästi peidetud ja väga raskesti tuvastatavad. Kuid Radari käsutuses on dokumendid, mis aitavad heita valgust mõnele episoodile. Läheme kahtlaste tehingute jälgedes Narva, kuhu on liikunud raha, mis on otseselt seotud Sergei Magnitski paljastatud suure Vene maksupettuse vere rahaga. See kurikuulus juhtum sai alguse 2007. Aasta suvel, mil Vene võimud võtsid üle USA ärimehele Bill Browderile kuuluvad fondid ja vormistasid need võltsingutega ümber. Uus omanik tegi seejärel Moskva maksuametile taotluse tagastada varem nii-öelda ekslikult maksudena tasutud 230 miljonit dollarit. Selle sama väljapetetud 200 miljoniga hakatigi skeemitama, et rahale lõpuks aus nägu anda. Sergei Magnitski oli Browderi advokaat, kes pettust päevavalgele tooma hakkas. Magnitski vahistati ja ta suri vanglas 2009. Aastal. Värske andmeleke järgi liikusid Magnitski 230 miljoni juhtumiga seotud 26 miljonit dollarit 50 erinevale Swedbanki kontole. Maksesooritajad olid ettevõtted, mis on tuntuks saanud Danske pangaga seotud rahapesuskandaalis. Kaks ettevõtted, kes oma Swedbanki kontodele Danske pangast sellised makseid said, leidsemegi Narvast. Kuigi selle pealt näha väga tagasihoidliku kortermaja äripinnad tunduvad tühjad, tegutsevad siin ametlikult kaks firmat, mis keerutasid 5 aasta jooksul läbi ligi 14 miljonit dollarit. Need firmad on ehitusmaterjale vahendav osaühing Logovest ja vedude korraldamisega tegelev osaühing Ronfard, mille omanikud on Igor Hripunov ja Jelena Hripunova. Nende firmade Swedbanki kontodele laekus hämara taustaga ettevõtete Danske panga kontodelt aastatel 2007-2011 kokku 14 miljonit dollarit. Sellest summast pool maksid 4 otseselt Magnitski affääriga seotud ettevõtet, mis tegid ülekandeid oma Danske panki kontodelt. Need ettevõtted on Starford Associates Limited, Unitronic LLP, Checkwell LLP ja Everfront Sales LLP. I would put it some cluster of the companies, which is has so much in common and seems to be fully operated from one place. Actually, all these accounts, they didn't have any legitimate activity. They didn't have any presence in internet. The revenues of these companies varied from like 5 to 15,000 pounds. And meanwhile, they were transferring millions and effectively hundreds of millions all around the world, including the Estonian accounts, which you are talking about. Rahavood algavad 2007. Aasta augustist ja kestavad täpselt nädal vähem kui aasta. See kõik kattub ajaliselt Bill Browderi investeerimisfondi Hermitage Capital Management seotud ettevõtte ülevõtmise ja sellest alguse saanud raha keerutamise perioodiga. Selgitame, kuidas liikus raha kahe Narva ettevõtte, Logovesti ja Ronfardi Swedbanki kontodele. Bahamale registreeritud Starford Associates Limited teeb 2007. Aasta augustist kuni oktoobrini mõlemale firmale kokku 7 ülekannet, koguväärtuses 1,8 miljonit dollarit.
Logovestile tehtud maksete selgituses on kirjas Soome telliskivide ettemaks esimese lepingu järgi. Ja Ronfardile makstakse ekspedeerimisteenuse ehk veo korraldamise eest neljanda lepingu kohaselt. Sama aasta novembrist kuni 2008. aasta maini saavad Logovest ja Ronfard 26 ülekannet ettevõttelt Unitronic LLP, kogusummas 4 miljonit dollarit. Selle firma tõi Bill Browder välja möödunud aastal Eesti prokuratuurile tehtud kuriteo teates. Logovest saab esimesed kanded juba ettemaksuks telliskivide transpordi eest Venemaale, mis on sarnaselt Starfordiga tehtud viitega esimesele lepingule. Järgnevatest kannetest, et telliskivid kaovad ja hakatakse viitama tellimusele 1-2, millega tooted Venemaale saadetakse. Ronfard saab raha veo korraldamise eest viienda lepingu alusel. Samal perioodil teeb Logovesti ja Ronfardi Swedbanki kontodele 8 ülekannet ka Jackwell LLP. Summa on 750 000 dollarit. Maks selgitused on täpselt samad. Tellimused 1-2 ja viies leping. 2008. aasta suvel võtab järje üle Everfront Sales LLP, mis maksab firmadele nelja ülekandega 950 000. Maks selgitused on jällegi samad, kuid Logovestile makstakse juba tellimuse 2-3 eest ja Ronfardi veokorralduse leping kannab juba järjekorra numbrit 6. Sellest suurest arvude rägastikust joonistub selgelt välja, et nende firmade maksed jooksevad aeg teljel praktiliselt järjest ja samas rütmis muutuvad ka rahakannete selgitused. Tekib küsimus, miks ei löö sellised ülekanded pangale punast tuld põlema? Swedbank protsessib kuus keskmiselt 14 miljonit makset. See teeb aastas 170, 10 aastaga veel rohkem, 1,7 miljardit. Ei ole võimalik, et kõiki maksed üksipulgi monitooritakse, aga see on loomulikult pankade kohustus ja seadusest tundub nõuded jälgida. Kitti sõnul on rahapesu tõkestamise seadust viimase 10 aastaga muudetud 25 korda ja tänased reeglid on midagi muud kui siis, kui need ülekanded toimusid. Mis on Logovesti ja Ronfardi omanikel selliste tehingute kohta selgituseks öelda? Läheme koos radari ajakirjaniku ja Katerina Minkovaga otsima Igor Hripunovi ja Jelena Hripunovat. Это во главе? Во главе. Отлично. Я как раз Хрипунову Елену ищу. Вы знакомы с ней? Да. Хорошо, она здесь сегодня? Да. А можно вас подождать? Просто у нас есть пару вопросов к ней. А Игорь Хрипунов? Здесь вообще нету. Окей, а где он? Он не знает где. Понятно. А Елену можно хотя бы на пару минут? Или... Не освободится Лена Хрипунова сегодня. А вы передали, что у нас просто пару вопросов к ней? Все? Передали, нет. На пару минут? Сегодня. Окей, может быть завтра? Läheme otsima Ronfardi kontorit, mis äriregistri järgi peaks samas majas olema. Osaühing Ronfard on registreeritud Narvas aadressil Linda 1, korter 69. Selles majas on aga vaid 64 korterit. Ka kohalik vanaproua kinnitas, et sellist korterit majas ei ole. 69, 64. Tehingute toimumise ajal oli vähemalt üks neist firmadest täitsa tegutsev. Logovesti 2008. aasta majandusaruandest selgub, et siis toimus äritegevuse mahtude oluline kasv. Ettevõtte müügi tulu oli 134 miljonit krooni ehk 8,5 miljonit eurot. Sellest 99% moodustas eksport. Kasum oli 475 000 krooni ehk ligi 30 000 eurot ja see kasvas 105%. Firma andis toona tööd 12 inimesele. Teeme esimese katse helistada firma omanikule Jelena Hripunovale. Здравствуйте, это Елена? Да. Вас беспокоит Екатерина Минькова. Я вам звоню с передачи «Радар», которая выходит на канале 2. У нас к вам пару вопросов. Есть у вас минутка поговорить? Ой, извините, пожалуйста, я сейчас занята, извините. А когда мы сможем с вами созвониться? Ei annudki võimalust rääkida.
Kui proova Hripunova meiega suhelda ei tahtnud, läheme firma juriidilisele aadressile Puškini tänav 20. Kui me mõni minut pärast Hripunovale tehtud telefonikõne Logovesti kontorist mööda sõidame, on agent ette juba ruloot tõmmatud. Läheme maja viimasele korrusele. Majavalvur ütleb, et Logovest asub seal korteris number 81. 12. Korrusele jõudes näeme, et enamikel ustel puuduvad numbrid ja meil läheb tükk aega, et õige korter tuvastada. Läheme tagasi alla korrusele ja küsime majahoidja käest uuesti, kes korteris 81 peaks siis olema. Firma kakaeta. Читайте 81. Logovies. Logovies. Так что. Окей. Хрипунова, да. Да. Teeme järgmise katse korterist edasi viiv vastus saada. Хотели спросить по поводу фирмы Логовеста. По бизнес-регистру он находится здесь. Здесь их очень давно нет. А внизу тоже на вахте написано. Никто ничего там не знает. Это ее собственная квартира, которую она сейчас нам отдает, пока вот мы пользуемся. Здесь зарегистрирована ее фирма. У них даже почта сюда приходит, они приезжают и снизу ее забирают. А здесь что сейчас за фирма находится? Ну, какая разница? То есть и вы не являетесь бизнес-партнером Логовеста никаким образом? Никаким образом. Proovime korteris 81 toimuva tegevuse kohta aru pärida naabritelt, kuid tulutult. Tundub, et korterites ei olegi kedagi. Küsime elanike kohta majavalvuri käest. Helistame veel üks kord Jelena Hripunovale. Елена, здравствуйте, это Екатерина с Радара. Есть у вас теперь минутку поговорить? Извините, нет. А скажите ваш имейл, чтобы могли... Как это скоро? It might be that there was some real business activity, or it might be that they didn't do anything at all. The whole issue is that they received the money from the companies which had features of money laundering, and the companies which definitely laundered some proceeds of 230 million fraud. So already these two elements should raise a so-called red flags. Saadame firma üldmeili peale kirja meie küsimustega. Need on seni jäänud vastuseta. Narvas tegutseb aga veel üks firma, mis on värske andmelekke järgi saanud Danske Pangast suuri ülekandeid oma Swedbanki kontole pehmelt öeldes kahtlase taustaga ettevõtetelt. 2005. aastal asutatud kontoritehnika kulumaterjali ostu, müügi ja kaubavedudega tegelev Argo Trading sai aastatel 2008-2014 selliste tehingutega oma kontole 1,4 miljonit dollarit. Läheme firma esinduskauplusesse, et firmajuhi Andrei Raptsevitsiga rääkida. Poes öeldakse, et teda täna enam ei ole. Helistame Raptsevitsile ja loetleme talle ettevõtteid, mis on tema firmale ülekandeid teinud. Wireberg Company, LLP, такая фирма. Знаете? Нет, первый раз слышу. ProLine Business Limited. Тоже первый раз слышу. Sand Lux. Lux пишется. Sand Lux. L.P. Тоже первый раз слышу. А, может быть, вы от других фирм получали деньги на сумму 1,4 миллионов евро или нет? Нет, не получали. Не получали. Никогда не слышали о фирме Wireberg? Нет, а меня интересует, с какой стать, а откуда у вас мой телефон и почему вы мне звоните? Потому что у нас есть документы о том, что фирма Wireberg переводила вам на деньги на счет фирмы Argo Trading. Wireberg? Да. На счет Argo Trading. Да. Первый раз слышу.
Vaierbergi taga on Läti tankistidega offshore varifirmade võrgustik, mis on seotud paljude kuritegelike skeemidega üle maailma. Radarile teadolevalt on Vaierberg arveldanud veel kahe Eesti ettevõtte Swedbanki kontoga. Aastatel 2009-2015 tegi Vaierberg hulgimüügiga tegelevale osaühingule Formus Baltic vähemalt 161 ülekannet, millega Formuse kontole laekus ligi 100 miljonit dollarit. Läheme koos Postimehe ajakirjaniku Martin Lainega Formuse Tallinnas Rävala ärimajas asuvasse kontorisse tehingute kohta aru pärima. Kontoris on kohal ettevõtte juht Vladimir Krishkov. Я берем вот как-то мне это вот непонятно, как-то вы пришли так с камерой. А зачем мы пришли с камерой? У вас есть имейл. Я вам дам имейл сейчас. До свидания. Selline siis meie lühikene käik Formus Baltic'u kontorisse, kus meid sama targalt ka minema saadetakse. Meie meiliteel saadetud küsimustele ei ole härra Krishkov tänaseni vastanud. Äripäevale antud intervjuus väidab Krishkov, et talle tulnud pähegi kontrollida ettevõtte Vaierberg tausta, mis kandis tema firmale miljoneid eurosid. Ta lisab, et kui see oleks olnud mingisugune libafirma, oleks pank arvatavasti öelnud, et selles on midagi kahtlast. Kui me Krishkovile esmaspäeval uuesti helistasime, ütles ta, et firma Swedbanki kontot suleti pärast meie külaskäiku ilmunud Postimehe artiklit. See aga ei vasta tõele, sest radari andmetel lõpetas pank temaga kliendi suhte juba 2017. Aastal. And now experience of our 9 years of investigation shows that no way bankers would be unaware of these accounts used for money laundering purposes. Hüpotesid, et kuidagi me oleme sellega seotud või mingil määral on meie kontosid siin kasutatud või mingil moel meie klienti. Ma arvan, me peame neid tõsiselt kontrollima koos õiguskaitseorganitega. Pankade huvi ei ole mingil moel tegeleda rahapesuga või mingil muul moel kuritegelikul teel saadud rahade aitamisega legaalse majandusse. Mil määral oli Swedbank kahtlastes tehingutes teadlik ja miks need aastate jooksul kellegi radarile ei jäänud? See peaks loodetavasti selguma juba märtsi lõpus ilmuvast auditist. Kuid kindel võib olla selles, et avalikuks tulnud uued asjaolud ajaloo suurimas rahapesuskeemist on käima lükatud dominoefekti esimene vaatus. Meie radaris jätkame kindlasti tööd selle mastaapse pettuse paljastamisel.